mae y lle yn hoff o herio. Please. A'r her nesaf I stiwdant Cymru ydy I gynnal noson allan I hunan I dri myfyriwr diarth, efo dim mwy na 100 I wario. Wel, fi'n cael bod problem. Awkward. Ac mae pethau'n saff o fynd yn waith. Ein 4 guinea pig ni fydd Alaw Gwyn o Aberystwyth, Rhiannon o Mara o Fangor, Rhyn Penri o Gaerfyrddin, a Dewi Pris o Gaerdydd, mwyn I ni gael gweld myfyrwyr pa brifysgol sy'n cael y sesiys gorau. Felly, pwy di'n cystadleuedd ni tro yma? Alaw Gwyn dwi a dwi'n cynrychioli Aberystwyth. Ers y flwyddyn gyntaf, mae pawb di yn galw fi'n Alaw Gin. Gin di'n hoff diodi. Dwi di yfed ambell I hogyn dan bore blaen. Dwi'n gallu dal gin fi de. What happened to you, man? So ni'n licio meddwl bod fi'n entertainer naturiol. Dwi'n gwybod, mae lot o pobl yn chwerthin ar ymhen I, so mae'n rhaid bod fi'n neud beth yn iawn. Dwi'n person rili cystadleuol. Wbeth dwi'n neud, dwi yn gorau ennill. Dwi'n meddwl na I jyst trio bod yn hyn. Ti'n some pwynt bod yn wbeth ti ddim. Alaw yn bod yn hun efo pom-pom yn ei llaw a iar ar ei ffen. Ond heno mi fydd hi'n cael ei marcio am y noson fawr allan. Y croeso fydd pawb yn ei gael yn ei chartra hi, a'i thechnega hi o gael gwarad o'r hangover. Bach o stress fel last minute stress. O'n i'n meddwl, dwi heb cael ddysgu yn byd yn tŷ, so dwi'n ei picked allan I gael biscuit pethau, bach o peanuts, can o'r un. Hello! How are you, diddling? Come in, come in. Hwn ydy'n hi, Aberystwyth. Sa'n efo licio students Aberystwyth, I ddweud gwir. Dyna dwi wedi clywed anyway. O, beach bach. Da I ebed am hwnna sy'n ffal. Gyda cwmni neu? Ie, wel. Helo, ffrindiau. Chai eistedd, hwnna. Ar ôl taith ysbrydion o noson allan ddiweddar yng Nghaerdydd, mae Rhiannon wedi cael profiad rhyfedd ei hun. O'n I yn rŵm fi'n bora de, a fel arfer, 10 to 9 mae ffrind fi'n dod ac yn bangio drws fi. So o'n i'n ambrysio dan iddi, efo drws bathroom fi'n gorad, a dwi'n drws fi'n mynd bang! A dwi'n I fel, nes I ddychryn, a nes I neidio, a dwi'n fel, for God's sake, Meg, nes I rhedeg rhwng gornol, ac oedd ddim yna. A nes I rŵm mi, ac rŵm wedi cloi, a dwi'n so oedd ag y drws, cos nes I nocio ar efo. Mae'n gwybod Meg, fydda gweddi ar i, cos nath I ddechrau fi, ond dim hi oedd o. Dun, dun, dun. Wel, mae pawb yn heddi peint ar ôl stori gachu fel na dwi'n meddwl. Mae'n diod special da ni'n cael bob noson, sef quadfod. Bob noson? Wel, am y tarth. Ac I ddangos bywyd stiwdant Aber go iawn, heno fydd Alaw yn mynnu fod pawb yn yfed be mae hi'n ei yfed. Hunanol de. Iawn. Ond ddim yn hir wedyn ac mae Rhyr wedi gorffan I ddiod ac yn parhau efo'i recod orffan bob peint cyn pob arall. Erioed. Dewch mewn, dewch mewn. Oroer ni. Reit, pa dipl fydd Alaw yn ddewis yn fama efo'i arian cynilw? Can I have 4 pints of snake bites, please, with black? Diod josgyn go iawn. Ac cyn iddo ddod yn ôl o'r toilet, amser am sgwrs tu ôl I gefn Rhyr. Oh my god. Nath o ddeud, fam o ti'n cysgu Alaw, a nath o just dangos, ond e just mattress. Just mattress. Dim sheet, ie. Rhyn, dwi angen fatha blanket neu beth, sgan i'n sleeping bag o fi. A nath o cael... Cwpsan! Aw, 2 munud bog? No. Washi. Fi wir yn joio hyn. Fi'n amser da. Mae'n neis I fod gatre, Aberystwyth. A sy'n mynd I gwyno amdano hyn, fi'n joio. Nath Alaw ddim bwyd yn I, ond lwcus I hi, mae pob wedi cael bwyd yn barod, so nath o weithio allan yn iawn. Ers I Dewi wneud lasagna yn yr wsnos gyntaf, mae pob di disgwyl blydi bwyd ar noson allan ma. Pub nesa. Be mae pawb yn cael efod, gai weld pan dwi'n mynd fewn. So far, da ni wedi efod quadfod a snake bite. So mae'n mynd am pethau reit hardcore. 4 budget bombs. 250. Is there any deals on tonight? Deals? Ys gael dim cabwtsel di hwn siwr ddew. A dydy Rhyn ddim yn bell iawn tu ôl iddi. Rhyn, mae hwnna'n afiach. Hey! Hi, Jean. Faint o traed pobl sydd wedi bod ar hynny. Nath Rhyn llyfr llawr gyna am bod wedi colli diod fo. Ie, hwnna'n bach yn fel, o iawn, oce. O, chwarae teg, mae rhaid I rwy'n entertainio pawb fydd. Fi'n meddwl mae nosweithi distaw yn digwydd bob man chi'n mynd, ond
Falle bod fi'n gyfarwydd gyda noswaith distaw lle mae falle tafarn dim ond gyda falle 20 o bobl mewn na. Dwi erioed wedi bod allan yn nos Fercher yn Aberystwyth. Dwi'n rili bwys achos da ni allan fel criw ni, da ni'n angen neb arall i fod allan. A dwi'n meddwl dyna lle ath Caerfyrddin bach yn chwit-chwat. Cryfder Aberystwyth yw'r amrywiaeth o tafarnau sydd gyda fe. Hwna yw forte alaw heno, fi'n credu y tafarnau a'r ffaith bod diodydd yn eitha trep bobman. Be well i godi noson allan na gêm o snooks ac am y tro cyntaf heno, doubles. Unwaith mae'r coch wedi gorffen, wedyn chi'n gofod gorffen y lliwi off wedyn, a wedyn pwy bynnag ar y diwedd gyda mwyaf bwyntiau sy'n ennill. Diolch yn fawr, Terry Griffiths. Dwi'n teimlo fel powering. Gwachef! I tona, neud i wirion. Ei mam yr un yma. Alaw yn methu handlo ciws hir. Chydig iawn fath ar Rhiannon. I lush. Good effort, lad. Just push man, push Honest, man. hitio fan syth, wan. 1, 2, 3. Na dy button lan. Be ti'n nelbo wneud? Pisio? Ac o gêm gyfeillgar, mae hon wedi dechrau tra'n serious. Rhiannon, Os ydych chi pot yna sy'n... just cedro hwnna a bwrw'r pink. Felly, Rhiannon i gipio'r gêm efo'r binc yma. 1, 2, 3. Os o'n i'n meddwl na Rhiannon fydd y mwyaf chwil. Wel, mae i weld yn gallu dal diod hi. Tiawn Rhiannon. Ti eisiau goffna? Nid ti'n fi. Ti eisiau ni ranio? Ti eisiau fe? Ti eisiau fe? Un a Dewi ranio. Diwn. Alla rhywun... O, oce, just rhywun. Neith hi wneud clwbdwch. Wel, mae rhywun wedi cael ei banio gan y cwb nos dwi'n mynd i, sef peer pressure, so fedrwn ni'n mynd i fanna. Dwi'n siŵr nhw'n i orffen off yn llew. Mae'n nos i fercher, oedd ni'n dal yn gael class time. Exactly! Wow, be oedd hwnna? Dwi'n mwyn gwybod. Da ni hefo diodydd cryf, a mae rhywun wedi cael diodydd ysgafn iawn gan ei bod hi'n... Wedi meddwl hi, ie, hongian. bod yn blas just fel am ti di yfed gyda llaw chwith. So ti di yfed... Oi, so ti angen... Na. Ti'n yfed efo llaw chwith eto. Dwi wedi gorau odro 3 shots a dim 4 achos bod Rhiannon wedi meddu gorfod. So pwy sy'n yfed single vodka and lemon hi? Ti eisiau mynd toilet? Ta sy'n iawn? Ti eisiau mynd? Oce. Ffordd ma. Dwi'n edrych gorau mynd efo i toilet yn un siŵr boi'n iawn, ond ie, ddim yn cael yfed yn mwy de. Fi gyda bod Rhiannon yn y pobl mwy o donio fi wedi cwrdd. Basically, Rhiannon yfed y dŵr. Ie. Mae hwn yn waith. Siop yn gyfer y dŵr, ewn ni shot. Ie. Rhiannon, paid a jibio, Dwi eisiau chwdyn hyn ar ôl y parti canu. Fi yn credu bod hi wedi bod yn sal sydd ddim wedi rhoi perthynas da rhyngddo ni a'r perchnogion y dafarn. Iawn, oce. Iawn? Mae'n peth da i ddweud gwir. Bod nhw'n yfed gyflym. So, maen nhw'n neud i ni gyd yfed yn gyflym, so di o ddim bad. A bob tro mae rhywun yn yfed yn gyflym, mae'n wydra gwag. Neith hwn ar Instagram dda i, mam. Sesiwn eitha gwahanol o ran bydden ni'n eitha dieddol o orffen mewn clwb, tra falle yn Aberystwyth chi'n fwy dieddol o orffen mewn tafarn. Hey, unacceptable. Dwi'n deall sut mae i cynnal noson pan mae'r dre yn dawel iawn, ond cymryd hynna i gyd at ei gilydd, dwi dal wedi cael amser gwych. Y marcia felly? Na i rhoed 6 iddi. Sgôr o 7 mas o 10 i alaw heno. 7. Bore. Dos o'n nhw disgwyl erbyn ta 11 with hangovers nhw wedi mynd yn gyfan gwbl. Yn gynharach, mi welson ni griw Slymfyfyrio ar noson allan ddistaw.
yn Aberystwyth. Y bora wedyn nad oes na neb di deffro eto, tan mae camerau y lle yn cyrraedd. Beth deffro? Oes i cymryd y glas yn uwch ar y pêl-droed efo Chelsea. Dim yn edrych fel first pick y boi Mourinho na bora ma na gdi. Newch chi gwisgo'ch y dillad nofio. Don! A gwisgo dillad y normal chi drosto fo. A nhw'n i adael mewn 10 munud. I feddwl faint oedd allan o falle. Nes i mwynhau'n hyn. Dwi'n gobeithio fath nhw'n mwynhau hyn. Dwi'n meddwl nath Rhian mwynhau hyn. Bach gormod ella bechad. Wel, gathon ni peanuts I swpar. So, dim llawer. Nath hynna profi ddim helpu sefyllfa fi. Ond, oedd y llety'n plesio. Oedd na 2 wely air. Golden beds. A wedyn oedd y 2 soffa, ond oedd Alaw moyn cysgu gyda ni. Bydde Rhiannon yn ffito unrhyw le, so ath I ar y soffa bach a ges i'r soffa mawr wedyn. Chi'n gwybod lle mae bathroom falle? Diolch. Oedd yn eitha oer, ond mae llai'n cwyno lot achos oedd... Paita? I fynd oedd Alaw yn chwrni fel mochyn. O, taw dyd? Cadw fi ar ddyn bach, ond oedd e'n rhaid. A marcia felly? Marcio mas o 10 am trefniadau cysgu a bwyd gethon ni neithiwr. Bydden ni siwr yn rhoi 6.5. Na I roed 6. 5. Nes I ddim gysgu'n dda iawn, ond na fe, methu gofyn am y noson berffaith. Ymlaen â ni efo bora yma. A hangover cwrs, mae gennau rhaid diddorol, ond un o'n hoff rhaid fi di mynd I amgueddfa sydd just rhwng y gornel. Ia, hwn di'n amgueddfa. A dwi'n licio dod o'n penderfynu rhywbeth. Ond mae'n hilarious pan ti dal di meddwl bach hefyd. A ti jyst mynd mewn, mae'n gymaint o bethau sbiar. Dych chi wedi bod yn yma I amgueddfa? Allan I di. Efo'r un pethau sy'n mae pob tro ti'n dod ma, neu nhw'n newid? Weithio mae'n newid. Weithio dwi ddim yn cofio beth dwi'n gweld. Sydd wedi dal wedi meddwl. Ti erioed I bod I amgueddfa ar hangover o blaen? Na, ti? Do, ti'n dod sawl gwaith. Ti'n gallu jygio dyna? Ti'n jygio bach. Ti'n gallu? Na, hwnna'n nhw dda. Reita, be am ni chwarae gêm? Gysor gwledydd. Oce. Go. Yr un pink na, diolch. Pink dyn nhw gyd o lob. Efo los o. Fflwg. Sydd efo gyd trwy'n Brains maen nhw'n ei alw fo. Be sydd nesaf ar yr amser, Len? Mae neud o fewn yn y môr yn cael gwared o hangover yn syth. So, dwi'n gobeithio fydd y môr digon saff I ni neud o fewn. Oh my god. O'n i'n hanner gobeithio sydd wedi mynd I fod jacuzzi yn rhywun. Da ni'n gwybod bod Alaw yn dyn efo'i ffres, ond mae disgwyl I bawb nofio yn y môr yn mis Tachwedd just achos bod o am ddim yn cymryd y piss. Ie, sy'n na'n eitha cyflem, jyst yn siwmpo mewn, jyst yn gallu cael y mas o'r ffordd, achos yn ysgrifennu, fi'n gwybod os sy'n ni'n meddwl amdano fe, fi ddim fel fi cael ei nadewi ar Rhiannon, ond sy'n ni'n gwneud e, so ni'n meddwl, fi jyst yn mynd I wneud yn gloi ddau. Fi ddim gymaint ni'n teimlo hangover, ond fi'n rili oer. O, di nawr. Na, hiro dyn. Na fe. A lle ddech chi'n fod o'n helpu, I ddweud I gwir. Dwi'n licio mynd I ofio pam dwi'n hangover, ond dim yn môr. Ti ddeu fel yna. Oedd na amryw o resymau nes I ddim fynd yn môr. O'n I yn meddwl oedd e'n bach yn re-rough I fynd mewn, ond hefyd o'n I just ddim yn ffansio strip off a mynd yn oer. Ai fatha Baywatch yn Aberystwyth ma. Be di ysgus Rhiannon am jipio I ta? Oedd e'n edrych yn scary. Ac oedd Dewi'n deud oedd yn beryglus. Captain Sensible arrives again. I orffan brecwast I gnesu. Gethon ni fwyd lyflu bore yma. Oedd caffi just lawr yr hewl a prisioedd lot mwy resymol na Caerdydd. A digon o ddewis na, so fi ffili cwyno gwbl am yr brecwast bore yma. Oedd e'n un o'r rolls gorau brecwast fy rhaid cael. So hwnna'n top notch. A roll sausage a wy.
Nice. Ac yn wahanol i wsnos dwytha cig ffres. Mae wedi gwneud yn dda, mae wedi cael ni mas o'r tŷ, ni wedi gweld cwpl o leoliadau gwahanol a wedi cael brecwast. O'n i ddim eisiau cadw mas y gwely pan gath rhywun taflu box pizza am hynny. Oedd y môr ddim yn bleserus iawn, ond oedd y brecwast yn neis, so chwych. Dwi ddim yn rili'n gallu dall pa ma law licio mynd i'r amgueddfa fatha mae hi'n hangover. Yn beth od i ofni nid. A fi'n anlwcus bod fi ddim yn teimlo'n dda iawn, felly mae'n mynd i gael 7.5. 6 eto. Allan yn neud yn well na'r hun, ond ddim cweit cystal â Dewi.